Masterclass de Max Verstappen en el GP de Brasil de 2024. Venga, vamos allá con la salida. Vemos cómo sale perfectamente, deja plantado al Haas de delante y se posiciona en la parte derecha de la pista, aprovechando que no hay ningún coche. Entonces, lo que hace es, oye, no hay sitio, ¿vale? Pues me intento esperar a la siguiente curva, veo que los coches de delante se van a posicionar a la izquierda, entonces pues yo voy por el exterior de la pista, aprovechando que es mojado y tengo más tracción. Y en la siguiente vuelta, espectacular, se tira por dentro a final de recta, arriesgando muchísimo, y adelanta a Hamilton. Y no contento con ello, se tira otra vez por dentro de la primera curva y adelanta al Alpine. ¡Qué locura! Ya vuelta 6, después de la curva 3 sale muy pegado a Fernando Alonso, le coge el rebufo y vamos, le arranca las pegatinas. Vale, 4 vueltas después, coge el rebufo de Piastri y se tira desde su casa para adelantarle por el interior. Es que no espera, o sea, llega y lo adelanta. Y en la vuelta 11 lo vuelve a hacer con su Noda. Es que es una locura. Parece que su Noda va parado y deja todo el espacio a Max Verstappen. Le adelanta facilísimo. Y ahora, después de que Franco Colapinto y Carlos Sainz se estamparan, tenemos la resalida del safety car. Y es que es una locura porque se tira otra vez desde su casa para adelantar al Alpine. De verdad, una obra de arte. Y ante esto, no queda nada más que aplaudirle. Qué locura de carrera. Del 17º al primero. Max Verstappen, chapó.